Hello? Oke, bayap song bahai tong mai kakai noro joto no kaham no tong mana noi. Hai no hai tini noro no bagai video snam tu baka Facebook o viral video kaisa nogoi ang tini o video no snam na nangka. Amun hingke snam ya noi tong mani mas snam ka. Amun hingke naidin sini tiprajuk buri rok au khano khasiya ko nogoi makhana Facebook rogo social media rogo no viral ng tongga. Buini do phani borok bai bulayo ya bai Facebook ko viral khaimani hamya kok salemani. Abar tiyoi ang tini kisa kok sanai hinggai norok numa khana Facebook rok norok joto nukhna obuku khangrai chila bai bo line chuli tonglai mani hinggai nukhna norok age phone bai kok salai tongo chila hinggai apro bi nogo phaimani hinggai borok tongol bagai habai marang leya hinggai abono tiye borok kok banglai khana hinggai abono tiye sabujone recording heka chila de heka buri de heka semia hinggai recording khayai call record direct Facebook rok pura upload kherega abo viral ang sana mujungo abono chini tiprajuk buri rongo abo hai yawo amke ni sagno ustrong khai tongan bago yang koyawo abo hai buini kumuni dofani borok bai amo hai hamia video rok tamu sita tongmani abo hai photo rok abo hai upload khaya rok ngeno belakena janai tamni hingkai nadi chini tiprajuk buri rok bangmano nugoi tongo buini dofani sila rok bai abo hai hamjak lainai no hangke last dige hamya video rok photo rok sitra photo rok ke edit khai rok ba edit khaya pa no se direct abahai video rok photo rok Facebook rok upload khainai tai social media ro belai kana viral tharai ke abahai ke no chini borok rok ni chini tiprajuk buri rok ni abahai ke no viral ong tongo abahai ke no hamya ong tongo chini tiprasa bosongo hingkai abon ang sanamo chongo ani video ni bisingtoi ginarok mungno abahai jara buini dofani borok bai jara hamjak tonglai rok no amo ke request abahai rok kisa truk comment nani saitokni hingke abahai tamung sitra video rok hamya video ba sitra photo rok abahai viral khaimani belai kheno jaya nadi viral khaikai sabni jaya ba nini sagno jaya thanai nini life to borbar no thanai abahai viral thaka abahai rok no viral khaya tongkhaino belai kheno janai abahai buini dofani borok bai hamjak layano hingkai ulo hingkai photo sitra bulainai video sunamlainai last dige hingkai Facebook of upload hingkai viral aboni bagai no abahai hamya video hamya photo viral nang sigang ningo wan suna nangnai ang o lama thangkai bahai ingno ke o lama himkai bahai tamung no aborno kisa wan sugoi solna nangnai tin tiprajok buri ro nugoi tongo Facebook YouTube khuluk hangkai no tiprajok buri bindo hobai profrejaka sokrejaka amai khaijaka ba viral photo upload khaijaknai amahai kwama nugoi tongo song chini social media link rok chini tipra saburi rok among meka saimia ang abono sanamo aba joto tiprajuk buri ro saman ko gya jara abahai jara tomung hamya khai tongnai rok aborong sang sabo hingkai aborong dakte no comment nani rok chaitokni o bukhungni family se gana abo bini busaina karaise bo kubuni dofani chila bai bo khogoi hamlai tongo malai le boro khoro malai legna o malai le phepro malai mai en bagai no boro aba ke phone khlai kutuk lekhna dingai noro kok salemani no kisan rok khanai nedi Hello? Hello? হ্যালো তা কলো না নে শুধু না আমি কল কেমনে দিতাম কালকে বাদ দিয়েছিলাম সুদ না কালকে বাদ গেছিলাম মিশা কক্সানে জায়গা তামানি মিশা কথা না সুদ তানুসে পাও hingkai noro khnai makhana bayap song hingkai noro asuta ang full khnari mali noro no kisa khnari kha abo kwama absoro khnari malia hingkai tamni hingkai aro kwama hamya korobo salaijak tongo aboni bage ang kya kat khai noro no khnari kha ang asuno sanai hingkai jara chini tiprajuk buri rok jara obahai hamya himtone rok norok dakti no obahai obahai lamani norok septing thangbai de septing khai norok ni bagai no janai belai kheno janai kai tini ni bagai asuno kungsinai hingkai norok video norok asuke share khai de tam hingkai o bukhujuni family jaga dunugoi bo jate sotorko unan bagai kai tini ni bagai asunung nai hingkai malai nai next video